Talandani program ya Cruise 5. Lero program ya Cruise 5 tikucheza ndi Shafi Phiri amene ndi woimba odziwika kwambiri kuno ku Malawi. Koma kungotero ambiri kuti ndendana amene koma ndikana kuti tikucheza ndi Driemo amalawi ambiri adziwa kuti mkulu ake ndamene uja ndakula ndi program ya Cruise 5. Nthokoza mambiri. Shafi Phiri. Exactly. Ndiye dzina lako. Ndiye dzina langa. Kubadwa mwanawe dzina lake ndi Shafi. Shafi wake maulemba bwanji? SHAFIE. Single F. Single F. Shafi Phiri. Indeed. Koma pano mari Driemo. Zona zai. Ndikumene ufuna TV kuti zimene zizi zachikunja ngati zimene zindezi chimukuzira anampatsa kale kuti iwe Shafi Phiri. Yakuti inezwe zozo ine koma ndine Driemo. Anthu amati nchisi boy. Ena iya inkhota. Of course. Kumudzi kwenikweni ndi kutiko. Kumudzi wathu ndi nkhota. Okay. Komano zimene amanenera kuti kunchisi. Ndi for the music yanga ambiri. Inapangidwa base kuti kunchisi. Ndumene ndinachukira as a matter of fact. Kubadwa ndi kukula unabadwira kutiko. Kunkhota. Kukula komanda kula moyenda. Moyenda yes. Okay, faja makolo kapena yes. Okay. Indeed. Okay. So iweyo kumudzi kwana kamata kumudzi ndi kutiko ndi kunkhota. Nyimbo zawo chamati Kakaland boy. Yes. Kakaland boy, mari Kakaland boy. Kakaland, yes. A boy from Kakaland. Akaka kina dada ni kina. Yeah, dada ni kaka. Kaka. Yes. So imachokera pamene popo. Imachokera pamene. Kakaland. Kaka ndekuti azimwene. Yeah. Something like that. So nyamara uchokera ku kota. Yes. Okay. Ndito. So za Driemo tifika kumeneko chifukwa Driemo tsopano ndi chimene unasanduka utayamba kuimba kuti amalawi ambiri akudziwe koma tisanafike kwa Driemo tisanafike so kwa Smart P. Uziona ngani mwandikonzekera kwambiri. Tisanafike hivi kwa Smart P. Tiyambeka pa Shafi. Kubadwa ndi kukulira mwati kubadwa ndi kunkhota komabe kumudzi ndi kunkhota komabe kukula kutani waenda malo ambiri wakhalako kuti ndi kuti moyo mwako. Ndakhalako kunzuzu, Kasungu. Okay. Ina nchisa amenewa, dowa. Okay. Yeah, mulonge muno. Chabwe. So yeah. Kwani munabata kwa ntangani? 5. Iwe kukhala chinga? Wachiwiri. Indeed. Ndi mulindika nkwanyanya kuti makayang'anira. Yes. They look up to you. Kuti achimwena. Ndenzona za. So usukulu ndabva kuti wamaliza kumene maphunziro ku University of Livingstone. Of course. Okay. Yeah. So ndekuti ma primary ma secondary mwachita. Tamaliza. Indeed. Amapo mukumaliza kumene ku college. Yeah, of course. Moyo wako waenda bwanji wa sukulu unaenda bwinobwino kapena unadzaima kaye pena pake nkutani. Siningane kuti naima pena pake. Unaina ndithu bwinobwino. Okay. And number school mwangu. Okay. Of course. The number I think ndindizaga should be 7. Yes. Yeah. The primary tunajita ndithu, secondary so tunajita. Okay. Come I think there was a time when I think panalika delay and time I didn't get myself from 4. Yes. Yeah, so I had to go back again. Munala kwa setekana. Sidala kwe. Kumano maboni sambe ndabezao ndizi made nkafuna ife. Munala kwa maboni. Sidala kwe. Ngalula kwa ndintolo. Ngalula kwa ndintolo. So when I scooped it was 23. Yes, kumano ndizi made nkafuna ife kumano ndimene school ife maidziwira ntame no this is Oh, you were not happy with 23? Yes. Anza kuti na panku kudira cause 23 points. We have many. Yeah. So you were not happy with 23 points? Yeah. I think I wanted something less than that. So you had to go back to school? I had to go back. Okay. And then and then I got 18. Okay. Then I was which is at least you were happy with this one at least. So and then I proceeded. Okay, so from there you went straight to university. Yes. So that was 2018. Okay. I got 18 points. Okay. Then 2019 I was supposed to ndikayambe. Okay. Komono no mafizi so nagamba no later. Okay. Then I ndamaliza nova. I'm supposed to graduate in October. Imene ya degree imene? Degree, yes. Well, 4 years. 4 years. Okay. So for 4 years wakubanga maphunziro ako ku University of Livingstone. Yes. Mabanga maphunziro aja? Public health. Public health? Yes. Kodi public health muzika great. So kujipatala kuja, nza kujipatala ndito. Yes. Komani kujipatala kuja kuli ma sector ngabo. Okay. Tungodi ndingo zigazo ntujaba wili. Okay. Manesi, ma clinician, ma medical doctor, ma surgical doctor. Amina aja wanga deal with curative medicine. Zochiza. If we deal with preventive medicine. Oh. If ndizopewa.
kupewa kuposa kuchiza. Ndero popanda ifeyo ndio kumene kuja kuli mavuto kwa. Yes. So yuma isesa kuti at least zisafike poti munthu akafike kuchipatala kuchaya. Tikutenge makazari tidule ndithu kuti anthambira samakafike kuti kumene kuja azipewera atu kunyumba kono. Ndiye matani matija titizizirani. So nkhani ngati tiya masamba. Ndina nyama ya masamba. Iya makaniza nyama. So nkhani ngati za nkhani ngati mwina titengere ngati kuchipatala kuja desa zinata kuyuluka mwina ifa za zambiri za azimayi mwina oyembekezera tentana. So ifeyo timakaphunzitsira kumuzi kuja kuti zisakafike poti mukaona ma signs awa ndi awa ngati zili zinthu zodakho zokwanitsa kupanga kuzikwanitsa kumuzi kuja timauza kuti mukanena mutera koma zikafika apa ndi mukanena muthamangire kuti kuchipatala mwina nthambira amakhala kupanga asakutani asakudziwa. Olonso pali matenda ena lese ngati kwachitika miliri ngati mwina ali COVID-19 anthu amene amakhala kufufuza timati epidemiological research or approach imene mafufuza mbiri ya matendawo kuti mayamba bwanji imafana bwanji ndi anthu amene amabwera ndi muzivala mamask muzita ntani timakhano ifeyo chifukwa amene timakhala kudziwa kuti mode of transmission ya matendawo mayenda chonchi. Ayi mayenda chonchi ndi kuti preventive measure yake kwene kukhala watani muzivala mask ka 1 meter distance. Okay. Imene akutipe epidemiology. Koma time mangojuza kuti mungotipinda usati kuti mungotchulidwa. Nanga si aziwe kuti azidziwa samapwekeza bana. Alangoimba munthu samatiwa chizungu. Kidabirako ku school. Epidemiology. Epidemiology. Amene ndi Driemo mlendo wathu alero program ya Cruise 5. Amene kumvera mukuti ayi ndi mwanabe wa ku school apa ndi woti wango pango mene graduate moti akhala kulowa mu field musakasaka zintchito mabwana momona mfana amene mfana oyaza zingine azikuimbia ndiso nyimbo kuti ngala yake ndi mene ndipo ndofati kumireka ayitite nyimbo yoyamba. So ndikupempha kuti uzisankha nyimbo komano uli ndi ufulu kusankha nyimbo zako kuimba nyimbo zako zomwe kapena kusankha nyimbo zina zimene ungasankhe koma ndimbe zanga zomwe uimba pompano kono ndibabwera magitara pamalo. Yes magitara ngambwi inenso kungoti bass guitar sina bwere fa ineyo lusalanga ndili ku bass guitar ndiko. So tichita nyimbo yamba program ya Cruise 5 kukonda kwa mlendo wathu walero program ya Driemo kapena kuti Shafi Piri. Nyimbo yamba ikha nyimbo yanje I think tiyambe nyimbo imene tidaturusa chaka chata mapeto sanati faja kaji ndo sinarusa nyimbo. Yes Yanga komanda mangida feature ndi komano Yanga last time ndi December 29 Maginito. Ngati ndambi kama Maginito akurupa ndikwanga ngati Maginito. You pull me closer. Tikufuna tichita gini. Ngati simunaivera nyimbo imeneyi ino ndino anthu oyipa kwambiri mupite mukayiyang'ane mukayione muli video natenga anthu opsa kwambiri. Opsa mukayionere video yake muli anthu opsa kwambiri azimayi odziwa kuvina kwambiri Magini. Tichita nyimbo yamba program ya Cruise 5 Magini akuti ayimba pompano imene maiti chani ripped version Maria acoustic version osachoti yazingwenye zambiri koma kuti mumve ulemerero umene umatuluka mu nyimbo imeneyi Magini kuimba kwa Driemo mprogram lero ya Cruise 5. You like the way that I'm jamming. Do you like the sound of my rhythm? Ndibonyeka rumba mina umvele mano. Mina uma feel like dance so ijaya china maluli. Say now, baby I like the way you go down. DJ pull up, or down. Kuvina kondicho say la focus. You mami focus. Baby I like the way you go down. DJ pull up, or down. Kuvina kondicho say la focus. Na balalika, na lose a focus. You are not typical, you not an ordinary girl. You want flowers in my garden, you a zero class girl. I'm maniko kana maginito, maniko kana magini. Pull me close and I'm maginito, maniko kana magini. I'm maniko kana maginito, maniko kana magini. Pull me close and I'm maginito, maniko kana magini. Alright. Don't rush, baby, calm down. Hear me now. Chiko Coca-Cola body, siwe ka Fanta.
Yeah, me no see your body's tempting, I'm falling for it. Can you call it my desire? Pakati pagulu. Yeah. Baby, I like the way you go down. DJ pull up, hold down. Kuvina go need to tell a focus. Hey, you make me focusing. Baby, I like the way you go down. DJ pull up, hold down. Kuvina go need to tell a focus. The balalica. Say, you are not typical, you're not an ordinary girl. You are flowers in my garden, you are still low class girl. How maniko kana maginito, maniko kana maginito. Pull me closer na maginito, maniko kana maginito, maniko kana maginito, maniko kana maginito. Pull me closer na maginito, maniko kana maginito. Alright, alright, alright. Say now or forever hold your peace. Amene ndi Driemo, amene mamudziwa ife tikuti Shafi Piri ifa ndi dzina lake nene la pansonko koma amene ndi Driemo, nyimbo imeneyo akuti magini kudula kwa maginito. Amene mundu wina aliyense amene anasewerako akudziwa kuti ginito si chinthu chamasewera. Munthu wa ginito amakhala dolo kwambiri. Mukudziwa ginito. Ukakana ginito ndo unali. Ase ginito nali dolo. Wakhala ndi ginito aliyense amatha kubethula ginito. Amakhala nzako. Waso makhala wama kulasa kubeni. Kwambiri. Akuti say now. Kumapero chimene say now or forever hold your peace. Say it now or forever hold your peace. No. Who will say it now? Who will not hold our peace? So, panopo amalawi ambiri amakudziwa kuti ndi oyimba, and I'm sure even iweyo sepena pake unadzazindikira kuti izizi I think izikutheka. Yes, of course. Izizi inende ne oyimba ndithu. At what stage did you make that vision? Fale sama imba ndithu. Yes, ndakamaenda wakambira kumunda amakhala kuimba tinyimbo koma sulunga ndilipa ndikalowana so mu studio izizi. Kuma ndikubi kuti ine nthawi ndinkalowa mu studio nani sana jikazijitsa kuti that's what I want to do. Okay. Yeah. For nalo mu studio I think nayi nkhani ya peer pressure. Kuti nthawi imeneyo ndili ku secondary, that is should be Chamba Secondary School. Okay. Yeah. So into was Chamba, that's when I went to Madis Secondary School to repeat. Yeah. So nayi nzanga nthawi imeneyo no kamanga. So nthawi imeneyo kuna anthu oti kwakhala visuals. Yeah. Anamakula pa stage bajamemba zinyimbo ndimwena kuti inandi kwela pa stage nimemba nyimbo za anthu ena ichoro kwela pa basi zimba nyimbo nthawi ineyo ndili fan chabe ina pixie kula ina physics chola pizza enjani no manga tokaimba yeah lip singing nthawi ineyo. So people used to say koma umayimba bwino say ngakhala umayimba za anthu ena koma umayimba bwino. So nthawi imene nkakalowa mu studio ndinamba just for the record namba ndi dance. Okay. Yes. Sometimes I dance on the move fashion. Or in by dance on I peak. So everybody wanted to do dance. So Ines, you go find the banging out dance. Many lives on many cavangilas as also. Since I wanted to do music. Command on a nest on the carapa visual badge. This is talking about stage of game when you was at. So that fast forward, that was 2015, I think. 2014, 15, 16, 17. I think close to 18. I think in Talimba myself 2018. Yeah. I think there was a certain feeling in me. I think music is something that calms me down. At the same time, something that I really love doing every now and then. Yes. So I wanted good in the sedego, kulemba nyimbo yanga, ndibidego studio. Go mano is a carino dance was dance. Then in kaparigiza. Timari Afro dance, ndi dance pure. Okay. Paparigiza. Okay. So then 2019 ndinakumana ndi ma producer ngamene magenda obenchiro mpaka lero. Aina tactic ndi Fat Nyanda. Okay. Then I started working with them. Ndamwe ndikagwisa nchira mabiro banga download by internet. Inde. Omaveka purchase your tracks today. Mangwana ngaliza buno. Then ndakumana nyamala amene wanambo manga mabidi atu from scratch. Ugusa ndiri production pangono komavunga mu radio. Yeah. Choncho basi. Ndiri ndamene ndiri ba account Malawi Music for 5,000 10,000 I think yo banga create account.
inaliyofuta kwambiri ina ndawo yosowa basi simasewe. So I failed to create between 2018 and 19 nakanika kupanga create even mpaka 2020 I failed ndipange ndilibe 10,000 kupanga brought nyimbo na 5,000 ndekuti ndipatikize 15,000 ya ndama yambiri kwa singa wanita yeah so kuimba basi I made a couple of friends amene azapanga volunteer kuti I failed uthandizapanga create account yako ndamene ndi nyimbo I think nyimbo 8 ninapanga release ka EP kena ngake mati love letter yes nde nyimbo rako nditu limene ndi magulisa nyimbo ibi yose pa 1,000 nde magulisa 1,000 koma panthu se mfoni mwanga munali ma contacts mwina 1,500 so wow the guy 1,500 ameana kuwa na nthawi yeah kaulita nani kaulita sababu ngani mwendo opheka so yeah ndameyo nakumaliza ngani mali wisdom yeah panopa ali wisdom nyimbo hizi cha hatu kugulani ndi this other girl mali Lisa ndani nzaka wisdom so ngani my friends on okuma nayo ifedi kulipili ano ibi yonse ipite paja ipite pa malamusic.com I was very excited kuna baba wasi inabita pamene pajapa basi tayo nkumadani kumapita then 2021 napanga release tema singles nyimbo zana zinkatulira pa WhatsApp bango kama mafoni ba broadcast kunoko nthameneyo matopanga forward ma message mina kwandu 250 nderuka kutumiza mnthu mmoja bango manga click 250 munaseketa broadcast ile kubanga forward nde ndadusa china ntendere nthameneyo no insurance duma tebulo china yana love you more 2021 ndadusa nyimbo 5 yes no insurance and as a matter of fact akina duma no insurance intendere nyimbo zese zinambira chuka kuno Malawi nambe chuka ku Zambia enda Malawi kamazimvira nyimbo zije ndima bwera ndima anthana kama khanga na kukangana iya so si Malawi yes I remember there was you even Ketura yes mena mabwera anthamati si Malawi ndi Malawi si Malawi ndi video yakatashura na minya ndilo kuseka I know this she's not a Malawi kuvera touch mene kuvekera kuti no kumalawi kunoko sitinamveko munthu oimba chonchi ya mene mba duma exactly ya duma so what happened zinazoti nyimbo zanga zikuchwa ku Zambia ngakhale anthu akuna amazimvera chifukwa chimene anthu they were not able to recognize the person behind the song was that nkhope yanga manyimbo panalibe so people knew my music but they didn't know amangomva sound yes paka nyimbo yanga kumamveka chonchi yes they didn't know kuti ndi ndani so anakaziwa 2021 nthamene nditapangidwa approach ndi Van Ngongo Entertainment kuti andisaine I should be working under them as a record label now tasaina contract anandipanga post pamikozi ndika nyimbo kana insurance that's when people say mundu ayenda nene see so it started like that 2021 ndi nyimbo na insurance chifoti nkathamanga kwambiri and then anandidziwako pang'ono ndapeza kuti ndawina award maso awards kubwera kumene I think ngoyamba so kubanga Hosma Awards ndawina best upcoming artist of the year yes 2021 mu December 2022 ndapanga release when bas wapita muntu wapita muntu so breakthrough song yanga ndimayika ngati when yes komano kwamba china duma jana anapanga be anakwanitsa anathandiza kutsekula kho yes anathandiza kutsekula kho duma china value insurance yes among they connected with the song yes and ndamona ngati kuti neyo still people tend to debate kuda nangobwera modzidzimutsa it's because ineyo pali upcoming artists osiyana mitundu iwiri ena chili Jones ama they are exposed to the internet no mafana ngadamu gero ine so kugero ndo kumuzi nzosiyana so unamba kutipula kale koma anthu sankakudziwa so mene anthu amadza kudziwa amone ngati wayamba nthawi imeneyo osadza kuti unambira kale kwina kwake kungoti anthu samadziwa so pali gero ndi pali kumuzi ine so kugero ine ndo kumuzi inde yes fanda kulira kumuzi so access of internet chanchani kuti ma website zimatani ka maleki yoti mukaikeyo jena ine panalibe anzano it's a one day thing uncle ranchani ndaba zateka anthu amba kumudziwa so if timadibula from the background I build my songwriting skills my delivery skills
and my approach on the song, even my concept development skills. So by the time Ninka will have a spotlight, and then somebody who is well equipped, I'm ready to go into this. Apa smart P alipatipo. Before I know room that Driemo munizuika pana. And how you say Ninka Banga go to Ajina Ntendere, Ajina Chanchani, or and then this might be. This Jan is smart P. Another yeah. Oh, smart P. As in P, as in Sharpie P. Since Kavanga sense of nickname. No, I think in that sense, how well good Driemo 2020. Okay. So I'm having Kavanga record in intended and Johnny, and I did Driemo. Okay. Yes. So nothing 2020. We go from smart P to good Driemo. Comment how you say you must from 2020, 2019, 18, 17, Kose, and smart P. Maonato kana kendi mene yoyo ndimakuza kuti feru ufuna kuti timve kuti nkhani zinachokera pati pano tsono tikamba za Driemo koma asanafike pa Driemo anali smart P koma dzina nene apa nsongo ndi Shafi Piri amene tikuyeza naye program ya Cruise 5 lero tini ndi mwayi chifukwa nyimbo zake zijamaziona kuvina kuti akutimbira popano samafusana matsutsana amapanga ndi auto-tune amajulula ndi computer computer chinthu chichimadziwa kuimba ifwa chikuimba popano pano pofuna chiphe nyimbo number 2 ika nyimbo yanji mene I think Dimbe when. Yes. Mkazi weni salandiga satawa. Yes. Aha. Koma lero kuli kunjoya lero. Tale ndivire nyimbo ya chiwiri program ya Cruise 5 kuimba kwa Driemo akuti mkazi weni salandiga satawa. Oh yeah. Okalimulu munjiti monsengati mwaumba bulu. Lima kunyoza ndigulu alila banji muntu wankulukulu unkadalila you never knew she could live like that unkakaika you never knew he could live like that komantema ukatusweke umayangana palizenje kutibola mwina ndizagwele Nizavumeleza ndimeze ndakai sana kulande pachiyambi she didn't belong to you sana kulande pachiyambi he didn't belong to you poti mamuna weni sana ndiga satawa poti mkazi weni sana ndiga satawa komora ululu makukomola usiku sugona omango kalila kumona asanka kugonda no matter how many times she said it asanka kufuna no matter how many times she showed it they're still fighting for the losing battle yangana sa sogolo lako now I say you deserve chikondi now I say you deserve to be happy. Koma sana kulande, pachiyambi she didn't belong. Sana kulande, pachiyambi he didn't belong to you. Pati mamuna weni, salandiga sata. Odinkazi weni, salandiga sata. Gari jili jako. Chako ngari jili janga balibanga kulande balibanga chitenge balibanga kulande balibanga kutengele goma sana kulande pachiyambi she didn't belong to you sana kulande pachiyambi didn't belong to you pati mamuna weni salandiga satawa odinkazi weni salandiga satawa Driemo ndi chani? Dreaming in every moment. Cha? Dreaming in every moment. Kundi sentence nkanija? It's an acronym, yes. Dreaming in every moment. Yes. Mwana ngandikena kake kachitukena kake. Ndekuti chani? Dreaming in every moment. Yeah, of course. So, mwakamu do some zambiri, right? Some motivating circumstances and already
my inspiring circumstances, and they want to push you down, and they want to raise you, and they want to disturb you. So in each and every moment, you have to dream and keep your dream. Oh. Yes. Never lose your dream. Exactly. Chintu chimene wachifuna, chimene wayikapo mtima. You have to focus on that. Hazikukokera pansi kahazitani koma iweyo keep dreaming in every moment. Exactly. Driemo. Exactly. Koma kama veka bwino. Head. Osati smart piece. Zimaveka mwachi bwana nchifake tinasi. Artists akaka people can relate. Kuzan hamadi dzina adu lindi mphamvu lindi mphamvu. Pali maina yake muntu ena yake una sungachuke. Dzinalo akamalimva likulemera nkamwa. So apapo of course you're still young. Komano nkhani ya kuimba kuno ku Malawi makolo ena samakonda kupanga approve kuti anawo azichita zoimba. Kani makolo okubereka, kani makolo amene akukulera, koma ena ake amaona kuti zoimba imbazi amaziyang'ana ndikadiso kena kake. Yes. Ndi mwina kukhala kuti wakula ufika stage ina yake amati muleke ina amene azipanga zake, koma amene uliwe munthu olibe umayesera zomaimbazo kuita ku skulu kutani. Mwina makolo amene apake kupakana maganizo kuti iwe zizi uyambe wapanga kaye sukulu. Amakunyengerera choncho amadziwa kuti uyusiriza mulola ola akadzamaliza sukulu usiriza mulola apapo pangeka isukulu ndiye ukamaliza ndiye usizapanga izizi koma iweyo tikuona kuti haso yako inambira patali and zioneka kuti ndithu panali ka space kamene amatha kukulola kuti uzikapanga zinthu ngazimene zizi. How was it like? I wouldn't say panali space imene ananditolabo kuti nzipanga zimene. But I would say my mom as my, I was, lenient when it comes to kids. I'm a kandika jisoni. Yeah, but my dad was very strict. Some of them. Oh, all over ngono. So takalipidwabo chani. Very good. Yeah, so zimakazana kuti I understood them in the moment. Kuti magolo watu maga amakandi mantha kuti anhambire oyimba amakhala like music is associated with bad habits. Yes. Smoking, drinking, my immorality behaviors, zinthu ngati zimenezo. So ankaopabe kuti mwana ngati neyo muna zinthuzi ndika ena akamba kunditamba umatantantani, I will lose focus from my education nkamba mwana wapanga za mababy. Olo ndikapeza kupena kandama pang'ono kazina zake tiyamba komwamo kwamba kusuda zinthu ngati zilizo zimenezo. So anandimantha kuti they would lose their child to the world. Did they lose their child to the world? They didn't. Not even a bit. Umangomanga zaka zizokhazi koma zamo wandiza zo sindipanga maso kwa Yehova. Iwe nangona kuti okay nene sakhumulise zomamo wazani koma ndizingopanga. Iyayi tikuti zaka zizokhazi. Mungusemphetsa ngani. Makolo asamadziwe ya. Iyayi ineyo akazi ayi mowa ayi foja ayi. Chimene makonda kwa ineyo ndi ndalama. Fa umafunika ndalama kuti ite survive. Tipange chonchi. I can believe you kunena kuti you have remained focused. If I meno malongo story yako ija kuti utakhoza 23 points poyamba pa form 4 you were not very happy. Yes. Bajayamba kuti guys baba ineyo ine ndakhoza ena mwina khozosanga koma mene mafunira ineyo ngati shafi I'm not happy. Ndibweraso ku school. That was a tough decision to make and a serious decision to make. If why you would have said kuti ndiye celebrate ndoti karote 3 points kanga ndienda nako bani project koma nabwerera kenako wapanga 18 points wati kenako saka ndithu mwayimpaka nawuza kuti uli ku university panopo ukamba zone kuti you have done your 4 years wamaliza. I'm sure makolo ajapena pakebe amasangalala kuti afana sikuti namuluza. Yes, and pamene ndimuona ngati kuti anafika povomereza. It was should be when music started paying. Yes. I told them kuti ndame I think inachoka ndi second year chakumabera. Yes. That should be I think second year chakumabera. Yeah. Then I was kuti musiye kundibya school fees. I remember that time school fees nali ba 650,000. Yes. Per semester. Ndikuti my accommodation njani imahita bimana 900 something. Yeah. So now was kuti pangani focus kwa anali kumusiku. Ndalama amene munaika pa budget kuti muzindilipiria ine igaweni kumusiku kuko. Igaweni kuko ineyo ndizipangira ndeka. Wow. So they called me utanthauza kuti yana that nyimbo nimemba nditi tikamagulitsa tupangamabwera kandama kena. Mabwera kandama kena kake kama nditawanditsa kuzilipira school fees. So imba. Yes.
So pana ino ngati ka meeting ino ngati ndakhasikitsidwa basi mai apa madala apa ngene kunduza iye tikudziwa kuti wabwera ndalama koma ndalama zimabwera ndi izi. So my dad is a very wise man. Okay. I would say so. Okay. He's a very wise man when it comes to reasoning and I would say environmental examination. Kuona kuti amene ulipo for chili chose mene mabanga moyo munomo, it's because of influence. So you have to choose your influence. Yes. Whether we like it or not, or kuchai chimene mavita kajandi mene mabanga kajedwe kaendedwe kayankhulidwe, it's because somebody influenced us to be that way. So what my dad always said was that choose the best influence. Okay. In fact, or even there's this other book I like reading, by the way. Okay. For the 8 Laws of Power, there is about Amadi, surround yourself with the best people and avoid the unlucky people. Avoid the unlucky people. It's because when you associate yourself with the unlucky people, it's very likely you become unlucky as well. Yeah. That's how it is. So the matter when it comes to association, it means they are deeply in you to the extent that they can influence your decision making. Okay. So that's a decision that you have to make. Yes. Kuri ne will be associating in the uyo. Ndipo ndalola kuti iwo azindipanga influence in my decision yanga. Nzenga bangisa ndi munthu kupita patsogolo kapena ukhale pamene udi kapena ubwerere mbuyo. Nkhali makantha amene wapangana associate. So ankandilangiza zimene zozo and I kept it in mind. Kuti nthawi zonse ndikamapita kumene ndikupitako ndikamapanga zimene ndikupanga ndimakumbukira kumene ndichokera. Yes. I didn't grow up in a very, I would say, well-to-do family. Yes. I struggled as a person, not necessarily as a student or what, but as a person in like in general. Yeah. Like my parents tried their best, and chimene sema banga lake bakhomo timaje bwino tikapita ngati zima school fees amaisesa kubanga mbali yao. Yes, tivale ndi bwino. Komano when you go on the scale of, let's say, my classes, maybe we will say we are below we are on the lower class, I would say. So I notice you don't shy away from acknowledging wakula moyo ovutika kapena kuti wakulira kumudzi kuti wesi wa mugeto ya. So you are okay with people saying that? I'm very okay. Sikuti so umachitenga ngati kuti they are throwing some shade on you. What am I not with Zabu bwino? Because I acknowledge where I'm coming from. Amene panopono mane uli nayo kuchuka ndiyamba kumene akakati ndi wakumudzidi ndaze kuti ndi wakumudzi. Yes. Ndezi bazuku baba. Of course makwereka. Zinkabwereka nthawi yake. Yes. So I think the best among the people ndimuntu amene amaitenga criticism ija as a construction. Yes. If you see people throwing chan, it's not the time that you as an artist when we defend. No. Sit down. You see? Because I heard this other quote, Mr. Bean, he was quoting Charlie Chaplin. Life is a comedy on a long shot and a tragedy on a close shot. Something because you are very close to that and you have your emotions attached to it. But if you move at a distance, you go on and step back, I think it's not ready. So muna production muna your choice of words, you didn't write it well. So it's just you to go back to the drawing board and go on how can you do better. So now panopo we cannot consider you as an ordinary Malawian chifukwa tikamba kumachula anthu oyimba kumalawi kuno kudzina kuti tuluka ndithu. Mwina it will just depend kuti kodi tikunena anthu ake kodi ndi akale kodi ndi oyimba gospel kodi ndipo koma kuti tingoyamba kulemba list ya anthu oyimba kumalawi kuno mwina sitifika so ku number 10 dzina kodi latuluka, which is a big thing. It's a big accomplishment, especially looking at your age. Komano my question is kuti zimene zizi sizinakupanga affect iweyo ngati munthu. But maybe I'm asking the wrong person. No. Komano, I just want you to tell me could experience how Kalayotani, because I'm sure going into college and leaving college, they are two totally different people. I mean, and my attitudes are it's a whole 360. How has life been like? Well, life hasn't been hasn't been easy. On the other hand, yes, because Kukara, one of the finest Malawian artists. Yes.
I would say it's one of the greatest accomplishments that I've made. She won't be in the school young guy because on every talent, when you attach education to it, you are very likely to go far. Yes. Because, but even when I'm a corporate organizations, I mean, they would want to work with you, and they will look on your status. Could we want to find out influence? And I mean, I look secondary. Who have a influence with the school? Oh yeah. You understand? Who's you see? So, just because I would say I was raised right. Yeah. To the sense of whatever comes my way doesn't change who I am. Because I say it doesn't. It just helps you show who you are. Yes. And there's somebody who said a harmless person is not a good person. Okay. Yes. Just because you are harmless, you can do that. So a good person is a person who has the power to be greedy, who has the power to corrupt, who has the power to oppress, and he chose to say no. That's a good person. So I would say I was raised in that particular sense, so the fame doesn't change who I am. Fame doesn't influence my decision making. Hasn't made me forget the people that was there for me when I was a nobody. Those people are still my friends till now. Out of 1,000, 500 people. Exactly. And if they call at any time of the day, you stop whatever you're doing. I pick the call. And I'm no longer the Driemo in the Shafi. Yeah. You see? So, ku school yes, so it was the other way around. I had a lot of enemies and friends. Oh? Yes. Oh, yeah. There was no moment in my school life. It was me as a normal student, kujoka ku hostel, my books anga manja, panda, class, and even if I was in class, I was the same person. If there's an exercise, we do it, and whatsoever a question to ask or to answer, we forge ahead. But people still, I'm post in my social media, and they attached it to me. I'm with the perception, not the person that I was. I get your point. Yes. And yes. Not what you are. Exactly. Under normal circumstances, but not as Zita, come 41 owners in a Driemo, I just have to function. Yeah, exactly. This is a Caesar level. Yeah. So and how comments moja come to post but school 1,500. I cannot know everyone. Just like even you exactly. So that's the problem in Makarabo. So Tomanga received my criticism, but the best way in I think I'm surrounded by the best team. Yeah. My management, or and even if affect the people who can talk me through it. I boss, I'm about to tell you about Zikachitika. And as I'm a human being, I'm my mistake. I'm a time the banga cover up, the best way came to the so yeah. Kupitiriza sukulu mpaka na ukamaliza pamene ukudziwa kuti at least career yako yoimba it's taking off and mina amene uneya muti ndamatamba kubwera kuti you are even able to pay your own fees yenchani ndi imene amalawa ambiri mwina akoza kudabwa nacho kuti okay zimenezo ndizoteka chifukwa choti mwina aona anthu ena amene akhala kuchitira moyo wawo. And I think this is an opportunity to talk to anthu ena mwina kumbali ya makolo kuti iyayi talolani anawo apangebe flourish muka talent kawo komano inuyo just ground them ma principles ofunikira moyo kuti at least atuluke mmene mukufunira. Komanso mwina kwa anawo amene akuona ngati pena pake zikusonya kurasa chitaye nsanga isukulu yasaitaye nsanga kuti hey ine ndi anje mpirawo basi ine ndi anje talent yanga ayi basi. What would you say about that?
Yeah, I would say the same thing. Kunena kuti kholo lidonsa limadziwa mwana wake menalini. Kuti say the kholo lamulephera kale mwanayo or kuti in the sense of kuti alakhale utali alibe or school yomwina wachita ndithu. But antana ake they are called educated savages. Yeah? Yes, educated savages. Oh yeah. Anthu ophunzira koma mutu wawo ngosokonekera. Exactly. So without the basic principles of life, you still need a certain mindset in you. Chimene chinga kuthandizira ukhala munthu oti ozindikira. Pa kuphunzira kuja kwambiri kuzowa khande pia chidi kukhala munthu oti munthu akusugera. Iwo zingodziwa kubachekeseni ndi mabanja. Exactly. Koma when it comes to zinthu zofunikira mmoyo, omuzati ndi wambuli ndithu. Uzabuzati munthu ndophunzira koma you see kuti ndi moyo wake sizikuoneka bwino kuti akupanga yani. Like even his family life, because amana kuti you only know a man when you go to his house. Cha? You know a man when you go to his house. Ndekumusadzabwere kwathu ya. Zomafufuzana kuti tione kuti wadavire mama. So anthamela kuzungulia, how do you treat them? Yeah. Umacheza nawo bwanji. Wakumana ndi munthu who is below your class. Umacheza nayo bwanji. Yeah. How do you interact with them? Ena kuti agwire janza kumakhala iyayi. Tingo bathana ngokunda yonke kapena kuti ngopati ngowulutsa basi. Ora chanchan. So mungandidetsa umathunga. So that's when you know kuti ngwiwala kumene utani mujogera. So you just imagine umuntu amene wapanga zimene jaza. So makolo need to see kuti mwana angai ndotani. So komanso you have to muzionetsetsa kuti akupanga balance. Akapanga talent yake ja first mumuike pa trial phase. Kuti okay, tamapanga zako tamapanga so school. Then muzikaona ma grades yake. Kuna kubwera bwanji. Ngane there was a time when I was called to the head of department office just to appreciate me. Kuti I'm doing better in my courses also. Oh. Yes. Oh. And this so music yanga kuita bwino. Ankandoza ndithu sizopheka zimene kupangazo koma you're really doing fine. Oh. Exactly. So your school never suffered? Never suffered. The popularity yako kapena talent yako? Never. It never suffered. Komabe your body took a toll. Fande you had to split your time. Exactly. And the best way, the good thing was my management could understand. So I say I'm in the phone. But my guys and I akufuna show. Dedera kudala. Tanga na kale ndawe usuku baki. Ngazali ya ndi mayenso kapena maklasa kuthina. Amaitha kuikana show ichi. Then maloli arizika maluzi inde komano school zira. Hai, amaru mani mama so orumo kuya kwambi kuti amwerepo za ndupanga tension vele vake pano. Exactly. Komano still mafunika be kuti tifani maziwa kuti nthawi ilipo. Za music. Tizapanga izisi. Koma school tipangiretu pano. Tipangiretu. Akutero amene ndi Driemo Shafi Piri. Smart P kale kadafa kale ka Smart P pano ndi. Vakatida kamene kandiseketsa kwa basi. Amaro Friday nyimbo number 3 mprogramu ya Cruise 5. Akuimba nyimbo zake zomwe. These are the version tina taketa acoustic basi tapepe kuti niyo mukhale muzimvetsera twai nyimbo zokoma kwambiri mprogramu lero ya Cruise 5. Nyimbo number 3 ka nyimbo yanji? Ikhale 100. Oh, emwe analenga iwe sana lakwe amati chani? Adayika zonse pa 100. 100. Exactly. 100. Mati 100 bwana ba. 100. Yes. 100 pa 100. 100 pa 100. Which equalizes the English word. 100. 100 pa 100. Meti madenera. Ndi momwe nakoza 100 pa 100. Basi. Ye mwana lekewe sana la kuita chile chose anachika maluma ake kamphuno bwino kayo. Ka size kabwino osati kuti akukhanga 100 program ya Cruise 5. Yeah, sena yemwe yankalenga iwe sada ponya daiga zonse ba 100 yemwe yankalenga iwe sada bala daiga zonse ba 100 inde amajedera kumbali koma mutima maziwa ndiwe buleti zimawa pweteka koma sanganene amasekela kumbali koma mutima maziwa ndiwe shasha zimawa wawabe koma sanganene nde usawamvele podi yemwe adalenga mwezi adalenga iwe nesanga ponye sanga pali ambuye sala kuita beta
tamvela deka deka sanga kudutse sanga kupose zaonza bweka bweka alibe confidence amafuna nonse mupale sizi kuvuta uzingolila ati nonse mufanane alibe confidence amafuna nonse mupale sizi kuvuta uzingolila ati nonse mufanane usawa mbele usawa mbele usawa mbele usawa mbele usawa mbele usawa mbele Pori mwe adalenga mwezi Nesanga ponye sanga pale Ambuya sala kwita usawa mbele usawa mbele usawa mbele Usawa mbele usawa mbele usawa mbele Pori mwe adalenga mwezi Nesanga ponye sanga pale Ambuya sala kwita Ambuya sala kwisa Ambuya sala kwisa Driemo kulinje ku Zambia. Simu kumadula ko phazi tu ya. Yeah, sikulingira yetu ndo. Simu kudula ko phazi yayi. Wapita ku Zambia? Basi. Wapita ku Zambia? What's in Zambia? I think Zambia is my next home, I would say. Next home? My second home. Your second home? Yes. How? Okay. Makumbukenda ku Zambia baje kuti nyimbo zanga zinamba kumveka ku Zambia. Oh yeah. Yes. Kuli zinakaba zingabanye ku Zambia yako? I don't know. Wina wakana ngozivunga kumene koko. Yeah, say that mwina anazipeza kande pa internet mwina China ndana ngasi failed kati samasa moja na majira pa business maponya ma website tao chanchan ndimuna atipeza murimo mene mom. So I think it's now asangaratsa. But then Sikudai was that big in Zambia. Yes. So pangono whenever I release a song zimakapezeka begudi some of the Zambians were vibing to the songs. Yeah. Yes. So I think now irabwera no themzaliwa album. Yeah. Ndimene tidazapita ku Zambia ako ndukapanga media tour. Tima interview timachane. So that helped me. Kuli mzaliwa muli nyimbo ziti ndiziti. Muli ayina lele amenewa. Yes. Lele alimunzaliwa ayina loyalty. Mlagina out of my league, mlagina topa. Oh yeah. So okay. That's nzaliwa. Yes. So I featured Mama Mwanga, I think when I made Nabanga feature with Malawi in the Quickfire. Yes. The rest were Zambians. Oh, the one artist from Zimbabwe. Yeah. Not you all. Okay. So I just got up, Zambian. So yeah, the agenda was good. Yeah. The goal is not to end here in Malawi. Okay. We have to take Malawian talent and sell it to the world. So what was the experience kupita kumene kuchako working with Zambians and collaborating with them? They are very friendly people, welcoming people, and humble people as a matter of fact. In the sense of kuri madis on samena kumana na undu kucheza nao, there was nobody who made me feel less. Yes. Nde kumakaya kuri ma conversation amenda we worked even on projects and then to sana ruke sikula leloli. Kuma we're still planning kuri tabangalirizi modern. So and chimene kina kazikisa ngati mazuku eni kuda muntu I think ku Zambia kunoko is even doing better nditira bangalizi nyimbo ya follow it. Yes. So follow was a hit in Zambia and a hit in Malawi. Yes. And it's not easy, I repeat, not easy to make a hit in two countries. So I really thank God for that and the support that Malawians and even Zambians gave me for that particular song. So we are coming from a background yonena kuti patience na madingo anapanga move ku Zambia. Panaona ura kumawezeka mai kunokoma. There was a moment where he actually completely moved into Limpuja nde wapita. Pena amene uri ena mari mwina sadza bweraso koma tamona kumabwera. I think I've also seen Tay Green goes there a lot and so forth. So I'm saying kuti mwina rumkulu imene ateremu anyamata akarundu kukasiya ngoti kena kundizira kubwera kuno kudzaona anthu kena kundikakhala kunoko. So the thing is that ali sama kandi magoals ake komanso ndi ma objectives amene now in order kuti apange achieve goal imene so nkuteka mwina ya Dr. Namadingo ma objectives ana it involved him kusunthira kuti kumene kuti akakwanisa zimene akwanitsazo kupita ku Zambia. Pamene neyo ndikuona be kuti I can be going for a week or two or a month and then I come back. Como you don't plan to go and stay?
Yeah, I think for now it's not in my plans to go and stay. Okay. But if there would be a chance, I just want to work with them because in the sense of I can even get more shows. Yeah. Even to Zambia. I think then Malawi is my home, so there might be a chance for more opportunities. When I was a big opportunity that involves me staying there. Aye, she's on. Ako mathamane zimene zozo. Anthamane zambiri. Amene zambiri? Koma ine zambiri sina zife. Zimene navako. Anthamane zambiri zene sina zife. Koma zimene navako. Ndizonena kuti ku Zambia kulala mwathu kuti mbale wathu ndithu amangopita kuimba kuma nawo kuimba kambokhala 30% ya zimene amachita 70% alawa. akubakhala busy ndizinazo pamene manabwera nkhani ala mwanu ndi nthawi imene album yanzaliwa. So there was a song out of my league. She's out of my league. Yes. Out of my league. So munthu amene ankaona nayo dzina lake ndi timati Chichi Daisy. Yeah. She's a radio presenter. Okay. And she's a social media influencer. Yes. So for us to get a bit of traction again. Yes. So we wanted to get into the air. Okay. And then in that particular sense. So she sent a video. You band a soundtrack. Yes, it was so if we took the video, we got a soundtrack out of my rig in the bank post. Okay. And this was Zambia. We had an interview in the air and some other presenters. Yeah. And after that, we took a picture. So it's many so no. It's many. Nangasema because wajabolemba. Asakalero amene Siri kanga fuso zikaruka amene bajabo fuso imankalori the statement yes. So zinabwera ngati fuso zimene andalibe nazo. Alibe nazo nchira. So I think zare ni mena nthambi anakhandika idea kacha kuti yeah ndekuti kuli mulamu what but no. So we should be looking forward to more collabs coming up in Zambia. Any other countries that are on the regions? Yeah, I've worked also with some Zimbabwean artists again. Yeah. And also I'm planning to work with some of the South African artists and even Tanzanian artists. Right now the goal is to try to sell the Malawian music. Okay. Then hamana kuti but why the nyimbo rodi waimba nthawi kunja tina muna city pamveka. You be like even the Coca-Cola company the first year of selling anagulitsa bottle limodzi. So kugulitsa pang'ono it doesn't mean kuti malonda ako ngosa bwino koma mwina anasana kudziwa. And so they make billions of dollars. There was a time where someone so whenever we are working on that. There will be a time when they will have no choice but to accept. Let's get back to Malawi. What's your assessment of nyimbo music kuendera kumalawi kuno panopo? Ndikuona be kuti I think pakati apa patuluka ka crop kena kake mafana inuyo kuti mupusha ngini modabwitsa kwambiri. Iweyo ngati munthu woti mwina uli mkati mwaka mvuluvulu amene zinthu kuzoona bwanji? Ngati tikukula. I wouldn't say kukula such komano tikusintha. As the technology is changing, dziko likusintha, sininga makhalibe chimodzimodzi. So but chifukwa kusintha doesn't mean kuti iwali kuti Malawi ndani. So ndikuona be kuti exposure chandiya bwino and tikutha kuona kuti kumaponya moti zizungu or the type of music, the genre of music imene anthu akupanga imakhalabe yoti or even the international market it can sell. Akhoza kuvera ndi. Yeah. Komanso I think chifukwa chakubwera kwa TikTok. Yeah. Zimakhala zoti even munthu ali ku China. Akumatha fanda kumbukira ndani Gides Chalamanda. Yes. Nthawi ali star kwambiri or even amene alili pa nthawi before TikTok kukhazikika wakapanga mashup tije ndi Dr. Namadingo sizinafike that gauge yoti makumakulu koma when TikTok came and those things were transferred to TikTok inapezona kuti azungwena ake akupangati magafa ndi chula nyimbo iliyo so you know there's a power of social media that comes with it in the sense of kuti mundu olomwena nyimbo yako is not that giving koma kuivunga pa TikTok imapezeka bodi indicate my exposure tinataki so panopa ndwanangati with the coming of social media the internet exposure anthu komanso kuphunzira ndi zinthu ziwiri zitatu zimathandiza kuti at least music industry yathu zipita chitsogolo.
Tsopano iniyo zachikondi bwanji kwenikweni nyimbo zako zambiri zimakhala zachikondi. And apapa pamene tikuona kuti ndimfana atu munthu otamaizo amene jikolepo pano ife timona ngati zimene amaimba zoti wadutsamo kale koma iniyo simunakumane nawo mavuto ammoyo. Yeah, apa size yathu. Asa zero kumana. Tinakumana. Kama nyimbo zako zimakhala ndi uthenga wolamitsa kwambiri. Yes. So the reason mena panga nyimbo zachikondi it's because all in all. Yeah. Ngakhale munthu anapanga actor ndi gangster or what. Kena anthu amene mano amatukwana muna zachikondi. Or amene amati I mean a scam, mean a dogs or what. Imakhala speaking from a perspective of being hurt. Ngana soda kuntima. Ndi amuona ngati kuti ndimena maganizira. Ati china muluma chakuda. Yes. Even amuna yena amati akaza mangofuna kujira ndalama. Ndikuti yeye mwana nakuma ndi munthu nake amene anamusosola zake zonse. Yes. But in general even Yehova molenga adamulenga munthu wamuna ankati iyayi. Komano timulengera omutani omuchengetera omuthandizira omuthangatira. So that simply means there was something special that God saw kuti ababati mange chonje. So inayo ndikamemba nyimbo zachikondi I look at that perspective kuti we all need, it's a need. Everybody needs to be loved. Unaliyense ka amuna ka wankazi, everybody needs to be loved. So nimangana pamene popo. Komanso another thing that I see is nothing sells more than love songs. Yes. And this is matengera kuti unena zabwino zachikondi kapena zoyipa. Yes. Ukayamba za heartbreak ndi vabali gulu mamiliyoni anthu amene ali mu heartbreak. Ukayamba za ukwati. Yes, and how za ukwati ndi gulu mamiliyoni anthu amene akukwatirana. Yeah. Ukayamba so zaka za China zoyamikira nkazi na ambiri amene amafana amikira zika zawo. So everything that involves love in it sells more than any other music that I know. Kutsogolo kukulinji ukudziona kufika patipo because now uli ndi maphunziro amene wachita za public health, which is a whole life on its own. Komanso kuku you are a budding you're almost now almost an accomplished artist tsopano kuti umayimba ndithu ndi wokhazikika. Ulowera kutiko pamene we could do both. Yes, it's very possible. If I manage to do school and ndizosiyana si. Okay. Kuna kuikhala ntchito kati. Yes, that's what I'm saying. Bwana kuti ayi. Ndipita kushow. So this is what happens. Pamene show mwe kubwera kabwene kuona mutu umene kubandira kuti ine lero sino ino pita kuntchito. Okwa ndizitolere kale. Of course. So what happens is njoti nkhani makata management and how you can manage everything that you have. Yeah. So I can work. Koma zikuzolengera the scope of work imene akundika hapo. Yeah. Ukuzogenya ndi company nake. Yes, ndine wa public health. Mwina andidenga for that reasons. Koma nkati mwanchiro moja makhala kusintha ti my responsibilities imene munthu akubasa my duties. Kuda chabuna tapita nkono ku marketing. It would even do them better. Yeah. If I was in that particular scope. Yeah. Because I have a couple of marketing skills. Yeah. Marketing agendas. As a musician, I know how to market my music. So I know how to influence people to get to listen to my music. So the same thing I can influence other people, maybe to buy a product. You see, I can influence other people maybe to get involved in a certain behavior change or whatever and everything. So many things that I can do. Okay. But it just depends on the scope of work because of Joy Ram. Si interview to remember unapanga convince. No, komanso into jina chimene nenga video nchonena kuti kulemba mundu unofana ulembe ntchito ntemo mungu fani mundu bange transfer and bange transfer ndibwere komweko. So yeah, ngani ne makaona zeri komanso kumene kugya ntchito akulipira motani. Yes. For kulipa kuti they are paying you peanuts. Ndi nkumogwisa ntchito. For ndikapita wako ndoti I'm not just only Shafi. Yeah. Ndikhalasa Driemo. Yes. So nkuteka anthu akati mwina ndogengera chipatala. Ndipita chipatala ichi cha private I think tikamuone kusondanisa. Driemo. So they might be having customers simply because I am you're working there. Which is a benefit for them. Yeah. But what is that benefiting me? You understand? So I have ndirole kundi zipanga zimene zimandipangitsa kukhala Driemoyo muzindipatsa mpata ndizikapanga zimenezo. Chiro anu ndigwira. Komano it has also to come with a certain type or certain amount of payment. Imene ndikakhala komano ndina I think it's worth it. So of course you are yet to get into it. Yeah. I think after 5 years it's kumane so mazona bwanji zithu ziyozene say aya chiro ndaita pasa mwene ngopanga so imbazi basi. Amene Driemo program ya Cruise 5 Shafi Piri
cheza komanso tikumvera komanso iye akuimba amene simunapatsa kumaya kuti ndiyimbe nawo nyimbo iya muimba ndiyimba nthawi yanu ilipo akutero akuti nthawi ine ndiyoni ashaine yeyo koma yeye anashaina kale sindizoti afuna so kushaina chani apapa yeye anashaina kale nyimbo number 4 ikhala nyimbo yaji taimba magini ginito weni 100 I think I want the trailer. Nyimbo imene ndiyamphapo kwambiri. Ukanakhala moyo huu mayamba ni matrailer. Yes. Kuti uzita kuona moyo ukanaendera. Exactly. That's a powerful song. Zone. That's a powerful song. Ndayikulu kwambiri nyimbo imeneyi. And komano sibwezo natha kumalola kukhala no moyo ukanakhala kuti akuziwira ari moduzi. Kuluziyamba makhala kuti ndingo ndile ngani. Atikireni salowe moya. Akoma kutsogolo kuti kukuona kuti akoma kudutsa papa izizi. Mistake. Akutelo tu akuti zikanakhala kuti moyo umayamba ndi matrailer bwezi pano mwina zili kobwino kuti tizipanga understand kuti mavuto amene akuchitika apa sikuti zikuthera pomwe kutsogoloko kuti zina zake zokoma kuimba kwa Driemo program ya Cruise 5 nyimbo number 4. Mina wake moyo anayamba ndi matrailer kuti zitakuona momwe ukanaendera wakadalipatsako manyo yomazambela mikango njira zopezela chuma tisamachite kuona zilango mukadayika nyali mwina tisamakwele mbwayi mwina iziwaziwa ndani mwina pakati pa anzatu mwina achuluka mafunso funa mayanko nonzelu zachepa zifuna mayanko nditifuna superpower tizilidziwa mawalo kutilika mayandikira tisizaone za chilendo mumalola tivutike tisada pambane maondo watu wasupuke musada tiyange nimaona ngati mwina mumachita dala kuti ngati sindivutika singachita understando chifuniro chanu chichitike matendele mavuto tiyamike inu ninu nokha mutamandike nkhawa zanga zonse mutasenze ndinu achuluka mafunso funa mayankho onzelu zachepa zifuna mayankho ndetifuna superpower tizilidziwa mawalo kutilika mayandikira tisizaone za chilendo odziwa ndinu olenga ndinuyo mwini wazonse ndinu mukale dalaiva odziwa ndinu olenga ndinuyo mwini wazonse ndinu mukale dalaiva moyo wanga funa mayanko onzelu zachepa zifuna mayanko ndetifuna superpower tisilidziwa mawalo kuti kamayandikira tisazaone za chilendo chuluka mafunso funa mayanko onzelu zachepa zifuna mayanko ndetifuna superpower tizilidziwa mawalo kutilika mayandikira tisazaone za chilendo say now. Ino ndi Cruise 5 ndipo lero tikucheza ndi Driemo amene dzina lake neni ndi Shafi Phiri komanso pena mudzamva kuti magician. Yes. Ndizi yani zimene sitinangobwera dzina ndiwe magician. Yes koma osati amene mukudziwa ino sing'anga
Wamatenga. Yeah, toka matenga. Ndeza kunchisizo za kunkhota kona zamangoti kama. Zongo pharikiza. So how the magician came into existence is that a lot of people were more like surprised or more than impressed with how I could compose nyimbo mu studio momo ndikulemba mu studio momo in a very short period of time. You are able to do that? Very much. Kungolowa mu studio muja. Nyimbo yona libe mu room. Munalibemo. Mwana ndabetera kusoza ndo zina. Yes. Kura tate ndimenyeke na kake. But nyimbo I would say nyimbo ya When Wende ndinalembera mu studio. Nkazi When Wende manager. Trailer ndinalembera mu studio. Really? Exactly. Zinkajidika mu studio mu banga ndo zina tatele na mabuzo okay bangi dizera baba. You see? Nandi tu ine tactic ifanyanda hapa tukucheza. I think it was supper time. Taja ije la maliza everybody wa mwendo pachikira huko basi. Nema ndala nyanda ndali basi pakizi na masewera. Then can I come out the somehow like that. I was just, humming through it. I was like, I say, I think nyimbo hii melody and was I can write something on this, but I'm not sure So when I was going through my thoughts and everything, I think and just like that the song was born. And just like that. And I am a songwriter. So I've heard. Yes. I do that. So through that, people were like, hey, I say, whenever you jump on a song, you create magic. You see? A magician was a certain guy from Zambia, I think. He was like, hey, you just called me, and after we worked on a song, and then he was like, hey, bro, we have created magic. You yourself, you are the magician. So on that project, it just started like that. Yeah. So for the first time, I just let it, But as time went by, let me embrace this. Yeah, let me just let this be who I am. It's not too bad. It's not too bad being a magician. Exactly. As long as magic you could do it kunyimbo. So you said tell me about the Nchisi connection now, because the manina good ena ama sogoneza amananga ndi wa Nchisi kamena ru Nchisi ndi wanu ena amananga ena so where does Nchisi come in? Okay, Nchisi come in because my parents were working in Nchisi, so okay. But I would say ndakalisa kwambiri ku Nchisi because my father is a secondary school teacher. Okay. And he has moved around Nchisi kwambiri. Yes. Yes. For anambila kupusa kumbomba secondary school, which is Nchisi, and he moved out to Doha and then came back to Nchisi again, something like that. Okay. So ndakalisa kwambiri ku Nchisi. But music wise, I met a tactic in Nyanda, that was 2019. Okay. Yeah. Then we started working together, as a team now. Okay. So, but how you made anything come also sign? If you're signing me, my producers are these ones. Yes. I made it clear. I'm not going to work with anybody. Unlike these ones. And now, as the Kalonjis here, but we need to work in that for variety reasons. You understand? My main producers, executive producers, and Van Gongo said, yes, no problem. We can work with them. Yeah. So that's how. Then I made a post. Because we are busy. And I get a lemba kodi nyamara ujogera kunchisi. But muchizungu chake, it was based in Nchisi. Okay. So where you coming from and where you based are two different things. Yeah, two different things. Yeah. So I was based in Nchisi, but how many music gang I was taking another step. Yeah. What's your connection with your maps? If I know wakanga ka photocopy ka your maps. And if it is zochitika zako style yako so I've heard that I look like your maps. But I don't know. Maybe sometimes they wanna the Tuesday. There's a time think abanga launch nzaliwa haba. Blanta komesa ho 2023 August. Na manga Niger Locks. Yes, Niger Locks. And then Niger Locks maybe I could see when I send that particular picture to somebody. I was saying like, why are you sending me a picture? No. I was like, no, that's me. I was like, really? And then I sent some other pictures to be like, wow. Yeah. You see, you guys really look alike. Have you met him though? Multiple times. Yes. Have you worked together? We have worked together. Yes.
He was on a Popo remix. Yeah. Yeah. Yes. Yeah, he was on Popo remix. Exactly. Yeah, so he jumped on it. Yes. And it was actually them who came to more like to work with us on that particular project. Oh, really? Yeah, it was your map's manager. Yeah. DJ Kandeke. Hey. He texted me. He was like, bro, we want to work a remix on your song, Popo. We loved it. We liked the song, whatever thing. So we're like, yeah, no problem. So when they came here in July 2020, was it 2023? Yeah. Yeah, because by then the album was not released. So it was like, I've released Popo. It was in June. In July, they wanted a remix. So they came here for a show. It was Mingoli Bash, something like that. Yes. So they came, and then we worked, they jumped on it. Yeah. And then instead of us releasing it as a single remix, tunayeka muyane album. Rival imaona bwanji ndimaona kuti anthu oimba nomakonda ka rival kena kake yayi I think iwe ndi eli njuchi zimoneka kuti munapanga kuti kwina kusoma yayi uyu nduyi ayi dolonduyi. But as a matter of fact, now I've been a fan of Ella Njuchi. I'm still a fan. I like his music. I like his type of music. How he writes, genius. How he delivers, perfect. And I would say, I wouldn't compare myself to him or compare him to me, because he's him, I'm me. Yeah. You know, there's a couple of things that I'm good at. There are a couple of things that he's good at. Yeah. So he's good the way he is, and I am good the way I am. I think in my fancy, I mean, yeah, I'm gonna compare. There was a time that we had a conversation. Yeah, indeed. Okay. So we had to say, I think they are fans. I mean, I'm what my musicians has done. Yeah. She followed kukale show ya ine, ila injuji, ka KOK, ka send, both times and four. Ndiga go stage, almost the whole crowd was singing along. Ali Sadumba, Ali Sangara. Nditsige, pa kwele ila injuji, same people were singing. Yeah. You are like, Sabano. Na talking to me. Then you go to the following, ila injuji. Muna say 95% of my followers are enjoy. My followers are. My followers are okay. So why are these people, code fans, making us to be looking at each other in a certain way? Unless you would always want to be the best, surpassing others, which is not a good mindset. Yeah. It is at some point good you want to be the better version of yourself. Yes. But if you take it to say the digital competition do, sometimes you get frustrated. True. If whatever you planned didn't work. And when you're frustrated, you try it, now you start becoming evil in the sense of kuri umata wa comedian zako kuma deals. Umata wa kumane nina zako zoipa, kumapanga create misampande itu. Zani jidigira abantu I won't mention names in the sense of somebody sent a lady so that I should be flirting with her, and then as I didn't get my screenshot, then tialuge wa social media. I'm telling you it happened. Yes, but like enough, I wasn't in that particular moment. Okay. At that particular time. I don't know what I was busy with or something, so I was distracted. Only so one of my... Yeah, I know. So one of my teams, my team members came to say, I say, but this particular train, and I have some evidences, it's not I was like, yeah, we've been talking for 2 days now. Yeah. It's not 30 days. But we haven't talked about anything tangible yet. It's just my hi, how are you, what are you doing, and something like that. I was like, if you want something good for yourself, just block. So I did. And yeah, in industry, I should go down. You know, people creating stories, trying to tarnish, because I know that even I love that book for the 8 Laws of Power. They say guard your reputation with your life, because if somebody wants to destroy you, they just destroy your reputation and you're done. Oh, yes, exactly. If somebody messes with your reputation, it's a tap. So that's why they do. Good, they should try to create my fake stories. But so I jump to YouTube. When I'm funny, I think YouTube is kujifunga ntima page and hazigamba zina zake zofoira. I remember when I went to Ireland, and I think on the second floor, yoga banga perform. And then they go on my elevator.
This other lady came, hey, can I take a picture? Funny, let's yes, I will so so I was like, no problem. Then she took a picture and very much. Kusai we now, kuna manager wanga kuna then on the other side of the and you make nothing get you make boss kuyankhula zambiri mbili. So all I want is for you to answer. So for me, I don't really respond to that kind of nonsense. So no mango jangana. Kuda mugankhula mudo about me. My focus is this. So that's what happens. Yeah, uzi yanka ura sama kuzorowele. No. Kuma yanka. That's you feeling. Mesa de guarding your jealousy. You mean reputation ya ine mugango undine na choncho ya. Ndiri fanana. Nangali mozi kudi ineo as let's say. Yeah, you are upanga attack, you upanga defend. No. Utete zambiri yako. Then also mubanga attack. In the other way. Ndiyunga mzilingadunira kuti mene mukuoneramo ndimweleveta moti ndapanga sotage apapa kuti nawo saperekere umboni. That's not the type of a person that I am. Singakwanitse. Very different. Tikutero kucheza ndi Driemo. Tikuyandikira kumapeto kwa kucheza kwathu ndi Driemo. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. No explanations? No explanations, just yes or no. Very simple questions. Okay. Like the only one you have to answer with a proper origin is good. What is your full name? What is your full name? My full name is Shafi Sharif Piri. Do you have any tattoos? Nope. Do you have any piercings? No. Do you have children? No. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Do you have a girlfriend? Yes. Do you have a wife? No. Have you killed a chicken before? Many times, yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. So bawidi baja manajedwa banji maganizira. Now I was thinking, could he? Kodi nasudako? Kodi nalidia jamba ndugu icha? Yeah, of course. Kapena sinalia jamba. Pakaseti na gadole senti muntu maza. Chira kozi sibwana letu. Ndio kusuda kwa jamani maganizira kodi alibidi jamba kamera kana signal jamba. Fana ni kana bengana. Yeah, ungo soda kongo ndio sadi kopengeza kwa mongo jira ku just the right amount. Chamba masura banje ka. Ndizifu sawe. Wena wena una sura ndio ruzo. Pama kugira bwira mamenya kasai ngena. Dimalize kuyeza ndi Driemo Shafi Piri. Shafi Sharif Piri. Yes. You are Muslim? I am. I see. Because I said Shafi, then Shafi Sharif Piri. Yes. Ah, good. Then nyimbo yomaliza ka nyimbo yanji. Mwati ndimba na ori inetu. Yomaliza ndemo imbe na what I think. Komano imene munga imbe na obutuone kai. Ikalero ndisaluke nayo ndi pagulu pano. Azon. I think imbe imene imba ndisikefa jumoro. Lele. Afuna ndibwereketse. Ndibwereketse. Skefa chimoto? Yes. Lele. Lele. Chinapharu mene uje skefa. Skefa si muntu wamba yayi. And he is my idol till now. Skefa si muntu wamba yayi. Si muntu omfanize ndina wake. Voice yako ndi distinct. Ukamayimba. Koma kamalo wa skefa you can also tell kunena kuti uwindu winaso. Palo waso chikatswiri china. Kata kwe winaso. Amatetu le wina. Ndemo ndive meneyo. Nene ndilo wabana ipa skefa. Ino mwino mukambusa ndokase. Lelo ali. Driemo featuring. Neno Mr. Jimoto. Driemo featuring Job Chakaza. Kuimba nyimbo imena kuti lele mprograma lero ya Cruise 5. Imene seka nyimbo yatu yotiriza mprogramu yatu ya lero. First of all, let me say grace to the one who made me. Oh, you deserve all the glory. Zamoyo wanga, so kumbantima wanga. Muzizi wandinu baba, oh, so I give all the praise. Penda pake, nima soche inde. Ibalowele baba, but you bring me back. Oh, penda pake, nima sochera ine. Ibalowele baba, but you bring me back. Hey, aseloto, langalili ba maondo.
momwe mulikwanitsa baba mumvelanga pemphero mundiongolele olele baba, I should not lose my way. Mundiongolele olele baba, I should not lose my way. Yeah, inepena ndinkalila siku ndiusana kupemphera kulakalaka nditachuka kuti ndikachuka moyo ufewa. Little did I know kuti walilavula waliratope zokoma izo zili mozambiri koma zina zingakupange kudziwala. Ambuye wanga zikoma chiroinde mwandipatsa koma ndipemphe pachiongolero mukhalepo ndinu ndekha ndingagwetse. Ndinaonapo ena koma zinkaenda zangazi koma pena adadayilira lero lino palibe chomwe. Yawe aseloto langa lili pamaondo momwe mulikwanitsa baba mumvelanga pemphero mundiongolele ati bwanje ole tikuti chani olele baba, I should not lose my way. Mundiongolele one more time olele inde olele baba, I should not lose my way. kumaliza kugeza ndi Shafi Piri Driemo mprogramu ya Cruise 5 koma nyamata kwa sile na adziwe yayi wapa keys amene ndi Masha Owen Kalima Masha Driemo meme tamaliza choncho kugeza mprogramu lero ya Cruise 5 kugeza ndi Driemo.